Buya kegima omonto omorigereria chinsa ninye, eke nekeonga chinsa inye ase enchera eyio oboikeranu, inche nigo nkorokwa Aroni Ototo Nyaingiri. Korwa ase ensemo y'emenyererio nigo tokobwatana nere Wilson Makori. Na ekeonga chinsa inye omwancho omorigereria nigo togochaka korwa ase ecounty ya Siaya ase omorai bw'ense omosike William Samoei Ruto anyare koba gagoikerana ase ogochanga kw'omoriki omonene bw'ewisara y'obochenu omosike Doctor Ouma Oluga Ase anyare koba gakoira ribaga na koganeria abasubati bonsi rituko rigiya erimakete buna International Women's Day, kagokwana korwa ase chinsemo echi chia Siaya nigo omosike Ruto anyare koba gakoboria gose gakoiraneria abasubati ng'a mbuya mono ase emeremo babeire bagokora naboigo kobasegeta. Namana ase akwanire baria banyare koba bakonyora amabaga abene ase eserekari na koraa eserekari ase chinchera ao ao. Leo ni siku ya muhimu, siku ya International Women's Day in the Republic of Kenya and globally. We are celebrating our mothers, we are celebrating our wives, we are celebrating our daughters, we are celebrating the great women of the Republic of Kenya. And I want to say that I am a great believer that what a man can do, a woman can do better. And they have demonstrated that indeed they can do better in many areas. I am very proud of all the appointments I have made of women serving in the Republic of Kenya. They have served with distinction. They have served with dedication. They have made sacrifices. And today is a befitting day for us to celebrate the women of Kenya and all the mothers, our wives, and our daughters. And we want to tell them we have a special place for them. Naboigo omoseneta omochare korwa ase ekaunti ya Kisii, omosike Esio Kenyuri Anyeni, nere nigo anyare koba akoira ribaga ria bene, ase nere aganerie abasubati ng'a mbuya mono naboigo kobasegeta ase okorigia ebirogo bi'oborai. Boigo nigo abasegete ase emeremo yabo ya botambe y'okorigereria eamate yabo. Reero gatogochengera rituko rinene ri'abang'ina ense engima, nigo nkoira ribaga eri kobachengera abasubati bonsi pi ase babeta ime ya Mwanyagetinge, ase okobeka omokia omonene gokinia amagenderero na koimokereria egesaku giaito kia Mwamogusii. Ase enchera ya bene nigo ngochengera abasubati baito bagoitera ebigeri na gokora emeremo emekong'u, eri korageria, gosiira na kogendereria chiamate chiabo batari kwemurungania. Abang'ina bagokora chigasi batari gwatanana buna chigasi echi nechi'abasacha. Abang'ina abaremi mbatokonyete korageria chiamate, egesaku amo nense yaito ya Kenya. Naende abanyabiasara abake abake buna mama mboga, abang'ina amakanika akorosia chigari buya, abang'ina bare ase obosombi amo na matatu bakorundi chigari egatagati y'abande abange. Aba bonsi nabanto b'engencho mono, egekogera nigo bakobeka amanyinga rito goitera ebigeri eri gokinia uchumi yaito buna omogusii amo na Kenya yonsi. Nigo ngosaba abanto baito b'egesaku kia Mwanyagetinge mwensi ase mwabeta, torigererie abang'ina buna abanto b'engencho egatagati yaito, titobaatanana ase enchera eyemo gose eyende. Toe abang'ina baito ribaga ase oborai na siasa buna ebisaku binde bigokora, Ase okobachora ebirogo ao ao bi'oboraai na siasa buna bono, obojumbe, obo MCA, nonya nobogavana. Ekeene nkeri ng'a ase abang'ina bairwe ribaga koraa twarorire abange babo bakworokia oboraai obuya ase okobwaterana nabaraai abasacha ase oboraai amo nobokoreri obuya bwokorenta amagenderero na gokinia ense yaito. Naboigo nigo nkobainyora na kobaa omoyo abang'ina bonsi babegete omokia ase ogokora chikonda na ebibarua ao ao ebike ebike, eri kwerigeria omogati o kera rituko, ase ogoteema gokinia na kogitera chiamate chiabo batari gokwa omoyo. Nimanyete amakongo bagwetera ase engencho y'okorigeria abana babo, kobanyorera endagera amo nokoba Ikerania chisemi erio basome ankio bache gwekonya. Korwa ase Senator Essie Okenyuri Nyaituga Anyeni gochia ase abang'ina. Naboigo omo director bwo Bomas of Kenya Mosike Purity Kirera Nere nigo anyare koba gakoira ribaga ria bene nere koganeria abasubati bonsi rituko rigiya, ase boigo anyare koba akobasegeta koesokia na korigia ebirogo bi'oboraai. Boigo nigo anyare koba agokwanera embura enyinge eyio koanekigwa ase are obosemia gochia ase abanto koba maiso chingaki embura enyinge egente gotwa chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Ase amareta nkoroku Purity Moraa Kirera, Director Bomas of Kenya, naende omochumba oganyereire o Bonchari Constituency 2027. Rituko ria rero ngochengera twarenge rituko ria abasubati ense engima, na rero nabwata ribaga eri gochengera abasubati across Bonchari ase chinyagitari, abare bare koibora rituko ria rero ntwagenda twabachengera because they are also women who needs to be celebrated cause of the good work they are doing korenta obogima ense eye iga ase ense eye iga. Bono igo ngotaka koira ribaga eri kochengera abasubati bonsi pi ba Gusii yaito amo na more especially Bonchari yaito. Nkobachengera nkobatebia mogenderere gokora egasi engiya mogokora in your respective places, naende nkosaba abasubati Gusii engima tosoke ase oborai in our different spaces, toche twesokie ase oborai both elective, appoint appointed and nominated, tochengere oborai togenderere gokora egasi engiya togokora buna abasubati. Naende ng'ire ribaga eri iga kotoma rambi rambi chiane ase abare ba basiririe obogima na omobasokano bw'embura oyo iga twarorire embura yature enyinge Kenya engima chinsemo ao ao. Koira ribaga eri iga koboria eserekari nero ase ekiti keria kia kebegete kando kiogo kia disaster management banyare goikera chifamilia chiria chiabete affected banyare konyora obokonyi. Nkoira ribaga eri naende gotebia abanto baminto, embura yachakire, nkobasaba gaki, chingaki echi iga tiga tobere ase are safe, baria torang'e ne chi ang'e ne chi chi torang'e na rivers chindoche tonyare gosuka korwa ororo togende ase are safe, ntotageti ko lose obogima to this natural disaster. Teri go teri goaka odi, teri gokora kende gionsi igo okoyeumora so ege igo igegocha kemobasokano so we am kindly urging abanto baito tobe in safe areas bono mapema embura etarachi koba enyinge but all in all I want to wish abasubati bonsi pi Kenya engima na ense engima. Na omoriki obotambe gose omonene ase ewisara y'obochenu, omosike Mary Muthoni, nere nigo anyare koba gakorwa esegeto gochia ase abanto bonsi, kobeka omokia ase okorwana chisegi chi'egenka, ase ekerenga kere gokeana chisegi echio, na gose gochikora kegima. Omosike Muthoni nigo are gokwana ase egeikaro nabarai ao ao, naende mono bagokwanera amang'ana ya aba amang'ana ye chisegi chi'egenka. And a truthful message shared at the right time can stop fear, stop stigma, stop harm, communication can save lives. When we tell our, our mothers, our, our sisters, and we talk about children immunization, vaccination, and we tell the truth, it will save lives. At, and what is that is why your PR or your work, your work in PR matters very much. You are not just storytellers, you are nation builders. So don't just tag yourselves as storytellers, but you can shape the conversations of a whole village by saying the truth and making sure that the conversations that are happening up here are also cascading down to the bottom of the pyramid. So when a mother in Kisii chooses antenatal care, let's say, and because the information was clear and respectful, that is communication. When a young girl in Garissa learns that her dreams are valid because she had a story that included her, that is communication. When a survivor of gender based violence finds courage to speak because The narrative shifted from shame to support. That is communication. Your words can open doors, but still they can close them. You ladies in PR, your platforms. Na omwancho omorigereria omorai bw'ense omosike William Samoei Ruto rituko ria rero chingaki arenge ase etaaro ime gose ase anyare koegerana ase omoyega bw'okoirana nka bwa omoriki obotambe ase wizara y'obochenu omosike omosike Ouma Oluga Nigo anyare koba akoboria abarai konyara koba agokeania siasa chie riberera na gokora siasa chi'omorembe. Ase boigo chinkwana chianyare koba chikobwatokwa nabarai ao bakorwa amo nomorai bw'ekiama kia ODM omosike Oburu Oginga na abarai bande abanyare koba bagosegeta eserekari y'okobwatana gose y'oboamo ya Broad Based. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na tukiungana vile tumekubaliana kwamba serikali yetu ya broad based ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya na kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi tena, vile Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga ametueleza ya kwamba hiyo barabara ya kuunganisha Wakenya, ya kufanya kazi pamoja, ya kuhakikisha kwamba vijana wako na nafasi ya ajira, hiyo ndio barabara itatufikisha Canaan tukipitia Singapore. That it is possible to make money from ICT. This is the whole world is going there, Bwana President. That is where the whole world is going and that is where we want Kenya to go. And Your Excellency, I'm so happy about your passion about this road of ICT. Mr. President, I'm very sure that this is one of the ways which will be taking us to Canaan through Singapore. And we thank our party leader, Dr. Oburu Oginga, for his passion, because he is called the real Gen Z and the youth leader. We thank him for his passion for the young people, because the future for opportunity for our young people is in ICT. What you have done today is historic, and it is a testament to the fact that, Your Excellency, you mean well for the youth of this country. Gen Z, oye! Gen Z, oye! Your Excellency, these people of Siaya, as you see them, hawa ni watu wako, Your Excellency. Na hawa watu vile unawaona washaamua tayari ya kwamba wanatembea na wewe mpaka mwisho, ya kwamba wanakupatia tuta bila wasiwasi. Harambee! Na omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo anyare koba kagosegeta abarai gotigana na siasa chi'okoramana na ribaga riaye gokora siasa chi'amagenderero. Omosike Kindiki nigo are gokwana iga chingaki anyare koba agotarera chinsemo chia ecounty ya Meru. Wale wageni ambao wanatembea hapa, mimi niliwaonya siku ile ingine, lakini bado hawakusikia. Niliwaambia mukikuja hapa Meru, mukuje na nidhamu, mukuje polepole, musilete matusi, lakini bado hawasikii, bado wanafikiri sisi ni watu ya mchezo. Wale wageni ambao walikuwa hapa, ambao wanamangamanga hapa, wajue ya kwamba hapa Meru wamekaribishwa, lakini lazima wawachane na matusi. Wasipoachana na matusi, sisi tutawashughulikia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale wakora, wale wakora ambao wanatusumbua hapa na mambo si ya one term, wale wakora walipewa viti wakaharibu, walipewa vyeo wakaharibu. Sasa ndio wanakuja hapa, hawakutukumbuka wakati walikuwa serikalini, wakati walikuwa kwa viti, hawakukumbuka Wameru. Saa hii wakati wameharibu kazi, ndio wanakuja kujionyesha ati ni marafiki zetu hapa. Wewe Rigathi ulikuwa vice president, hatukuona project hata moja hapa Meru County wakati ulikuwa deputy president. Wewe Kalonzo Musyoka ulikuwa vice president. Mwanche moria ekero agotokana nomotemo kw'amaka igo ase ekeonga chinsenye tokoirana gotokana namange igo tosuka chiare. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Enyagitari ya HK International Medical Center nigo egotoka ime omochie obosongo nigo yachire ase eng'encho yao, naboigo nigo ebwate abanyagitari babwate obomanyi bwa igoro kegima abwo bagokora emeremo yabo keboikeranu. Inche nomonyagitari Irene Kemuma Obang'i korwa ase enyagitari ya HK International Medical Centre ere iga iga omochie oito obosongo. Boigo, enyagitari eye nigo ebwate chimachines chingiya, echi chigotumeka koringoria amarwaire ao ao ase omobere oo, na amariogo onsi aria oraganie ase obobwenia bwao. Nabo ntagete goteba ng'a ase enyagitari yaito nigo togokora escanning y'omobere omogima, yaani tokonyeroka ase omonwe bw'ekeesongo ng'a full body check up, igo ntagete goteba ng'a nigo tokorigereria korwa ase omotwe mpaka amagoro inse, twarigereria the internal organs chiao chionsi pi naki chigo function, Tokonyora chiria chiasoirwe function abnormally twakoa amariogo. Amarwaire bakorwaria ng'amo na diabetes gose oborwaire bw'esukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi-allergies, cancer, Nonya nomochando bw'amaino, amaino aria akona-gosumbua, ntobwate amariogo y'amaino, ntobwate amarwa amariogo y'amarwaire y'emeki, emeki eria etichete. Emeki ngoticha ere yachia korenta obokong'u ase enkoro, igo ng'a amarwa amariogo aria agotichora emeki, gose akoigora emeki yagera amanyinga atara buya ntonyabwate, ntobwate amariogo aria agoo akorusia amachando ye chijoint chiria chikobuga, Oborwaire boria tokoroka ng'a osteoporosis. Osteoporosis naborobwo noborwaire bochandete abanto baito, naborobwo amariogo naro ororo. Nkorigereria tore nonye namang'ana a respiratory system, abanto mbare okonyora egekuba kiabo takonyara gotiira egetiro. Epilepsy na boigo amarwaire ande amange. Naende amariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse chia isiko buna bono USA, amariogo nare tokorusia ase tokoroka Los Angeles, California, eyio ere in USA, naende nkorusia tore amariogo ande ase chinse chiria tokoroka ng'a Malaysia, ayande nkorwa are India, na ayande nigo tokonyarusia China. Ase amange baakere esimi ase enamba 0717176383. HK International Medical Centre, your health is your wealth. Mwanche morigere karibu ase ensemo eye iga ya kabere ekionga chinsa inye abarai gose gati y'abarai korwa ase ecounty ya Meru nigo besokire rituko ria rero na gokwanera igoro ya omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Professor Kithure Kindiki ase banyaka bakorokia ogosira na gosegeta emeremo yaye na komogania agenderere nemeremo emiya abeire gagokora. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Mheshimiwa Naibu Rais, tunataka kukuambia karibu sana Meru. Indi Mheshimiwa Naibu Rais atokwire pole mono nontu bwantu bara barejire okoruma aja beja okoruma gwaku na atokwire tutibakanya bauma na baumite beja okoruma au angi tukwendete karibu Meru sana na umekaribishwa tena na tena na tena na tena. Harambee! Harambee! Nani kingpin wa Meru? Nani kingpin wa hapa? Kingpin wa hapa ni nani? Ni Kithure Kindiki. Wacha aone yeye ndio kingpin wa hapa, muonyeshe ndio kingpin. Harambee! Siku ya leo si siku ya maneno mengi, ni ya kusema Wameru wameamua kuwa kingpin wa hapa ni fireman. Yule walikuwa hapa ni vibaraka, ni vinyangarika, wale ni akina Herode. Watu wa Meru oye! Asanteni sana. Aya, harambee! Harambee! Kindiki ni fire, si fire! Fire si fire! Hakuna mtu tu, Na omorai bwa ekiama gia DCP omosike Rigathi Gachagua nigo amochirie omokonyi bwa omorai bwense omosike Professor Abraham Kithure Kindiki ase ogoteba buna nigo abete gose arenge magega ye chiburaburu echi anyare gochikanekerwa rituko ria igoro ase chinsemo chia Meru ase erombe yaye yanyarete koba gegotangwa tesoa gochia ase omochie oywo. Nonya nabo boigo nigo Gachagua amenta buna nonya rituko ria rero nigo omosike Kindiki anyare koba gagosoanana ase etaro yabo ime y'ense ya Meru Ase abanyaka bagotangwa ime y'ecounty ya Meru ase abanyaka bagotangwa mbagoikerana ase ekanisa eyemo ime y'ecounty eyio. Sisi kuingia Meru, Wameru wakakataa, akakatakata miti, akafunga barabara, akaweka mawe, akalipa watoto vijana wapige wamama, wapige watoto, lakini Wameru wakasema wataki hiyo maneno, wakafungua barabara, wakafurusha hao watu walikuwa wamelipwa na Kindiki. Tukaingia Meru, tukafanya mikutano mingi sana pale Nguvu, pale Kariene, pale Koromoni, pale Tuskys, pale Makutano. Tukatoka hapo jana tukaenda Mikiduri, tukatoka hapo tukaenda Maua, tukatoka hapo tukaenda Kiengu, tukatoka hapo tukaenda mpaka Antobetu, tukatoka hapo tukaenda Mtwati, tukatoka hapo tukaenda Lare, tukakuja Kianjai. Ikafaulu sana, watu wakajitokeza maelfu. Wa Meru wamefurahi, wametukaribisha nyumbani, wamesema tuko pamoja. Nafikiri hii maneno imemkera sana Ruto, akasema hataki tuendelee na mikutano, na sana hiyo kanisa ilikuwa ikuwe na watu wengi, hataki tuwazungumzie. Huyu mtu yake ya mkono naitwa Kindiki, najua ni mtu ya Yesa. Kaambiwa sasa waenda huko usuhie hii watu wasifike kanisani, na vile huna watu Meru, wacha tukusaidie na polisi, kwa sababu yeye hana wafuasi. Sasa akaambiwa vile ulizuia, ulishindwa jana kuwazuia na ulikuwa Na gokorera omwancho omorigeri ase ensemo eria chigosori, nigo chitimu gose engoyo ya ekeminano, chingoyo chia ekeminano kia Mosatpet chiagenderera ase chinsemo ao rituko ria rero, ase etimu gose egati ya chisimu chiria chianyara koba chikogosori na etimu ya Gor Mahia, yanyara koba kegokorwa buna etimu ya BB Pred igoro eyemo ase rigena risagero buna gotomanyia omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara. Ingia sebuleni. Ase round of 32 ye chitimu chiria chiagosoria goika rero na gosuka bosio ase round of 16 ase engoyo ya Mossad Cup ng'amo ne etimu ya BB Bread eyio yanyara koyerusia etimu ya Gor Mahia ase okoyeikora egori eyemo ase enogo. Gokwana magega yokonyora obobui ekochi enene ya BB Bread nigo ateba buna takagerete goita etimu enene buna Gor Mahia. Kuhusu mechi ya leo tulijua itakuwa rahisi, tulijua ni mechi ngumu. No wonder tulikuja ni kama watu waliona ni kama tunazuia sana, but ni ile respect tunapatia timu kubwa kama Gor Mahia. Hizo timu kubwa kubwa lazima tujue venye unacheza nazo, si za kwenda kufungua game. So tunashukuru sana na naamini ya kwamba kila kitu ni kazi, kazi yenye tumepiga wachezaji, technical bench yote imekuwa kila siku tumekuwa tukichukua game za Gor, tumejaribu kuzianalyze na tumepata kenye ilikuwa tunataka. Kuzuia ya kwanza ilikuwa ni kutafuta confidence yetu, kwa sababu tulijua ni timu kubwa, so lazima tunge sit back kidogo tuzuie. So hao wenye second half ilikuja wali feel like wanafaa watufunge, na tukajua wataacha space na tulipata kadhaa. Tungefunga hata bao kama 2-3 kulingana na zile nafasi tulipata. Abagosoria ba BB Bread na barabwo mbagokiwa. Wenyewe naweza sema imekuwa mzuri. Vijana wamejituma, tukazingatia yale mwalimu alituambia na matokeo ndio hiyo imetoka vizuri. Game ya leo imekuwa ngumu kulingana na level tulikuwa tunacheza nayo. Tulikuwa tunajua game ni itakuwa hard. Itabidi tukimbie sana but tunashukuru kwa hiyo chance moja tumepata na tukafunga. Kakamega Homeboyz nero yanyeikora etimu ya Kipchimchim chigori isato ase enogo. Ekochi enene ya Kakamega Homeboyz nigo nere agokigwa ase obobui obwo. Timu timu Simba timu nzuri despite wanacheza division 1 lakini walikuwa very organized. Ukiangalia coach Mike amefanya kazi nzuri sana, manake kuorganize hao vijana dogo wamekuwa vizuri katika first quarter, lakini nadhani katika ile tulikuwa tunafanya a lot of ninio circulation ya mpira wakaja katika kidogo, na ile bao tuliyopata ile basi ikashukisha kidogo chini, lakini naona ni timu nzuri sana na ningependa kuwapongeza sana. Kipindi cha kwanza ilikuwa gumu, manake the guys were sitting back sana, walikuwa na kanyuma sana, so tulikuwa tunajaribu kutafuta way ya ku go through and that's all. Unaona kilikuwa ni kizungumkuti kwetu, but nashukuru wachezaji wangu wamekuwa very positive, very patient, very calm katika kutafuta bao moja, na tulipopata bao ya kwanza tukajua tutapata zingine na zingine. Muhimu sana, na pia wachezaji ni muhimu wajue sasa tumeingia katika round tofauti, kutakuwa na upinzani mzito sana. Korwa etimu ya Kipchimchim nigo bateba buna nonya baitwa ebinto mbiro banyara gwesomia. Kenye tumeget leo kwa kiwanja huku tumepata timu kenye ni experience, kenye inacheza top flight, na sisi ni changamoto tunakuja. Hey, tuna grow tukikuja, na kuna 1-2 kenye tumechukua through team kenye Homeboyz, Kakamega Homeboyz. Actually tulikuwa tumeplan game yetu to hold to first half, then around 39 wakapata bao through the mistake kenye sisi tulimake kwa goalkeeper. Hapo tuta work nayo, na kuna challenges mingi kenye tumeona kenye inafaa turudi chini tuangalie makosa imetoka wapi, na kwa sisi pia. Ase chitimu chiria chianyarire gosuka bosio ase round of 16 ng'amo na BB Bread, Chebayua Lions, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboyz, Posta Rangers, Murang'a Seal, Nairobi United, Kuta Collections, KCP, Mfalme, Shabana, Kenya Police, Ulinzi Stars, Bandari amo ne timu ya 3K. Kuripotera Gatembe, nche Wycliffe Tyson, Manyara. Buya kemo mwancho muri ekero buna tokorera amang'ana amaya ekionga chinsenye magoroba ya rero korende okonyora tore rituko ria rero nigo riarenge rituko ria bene ria abasubati baikete buna International Women's Day na nigo ngoira ribaga ria bene koganeria abasubati bonsi ase bare magoroba ya rero International Women's Day gose happy International Women's Day engiya nayo kwania paya inche bene nabo igo egetaseni kiagetembe. Inche nigo nkorokwana nigo totonyangiri korwa ensemo ya emenyererio niga akorokwa Wilson Makori nabo ikorwa ase ensemo ya Tanusha niga akorokwa Elvis naende gotwara oboreri buya ime ya Getembe TV kionga kia mamusi boigo gotwara botuko buya. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au